Waisa waini waitham, waibrwi buya, waire wai manjagwi tong phano se proof proman tongkhe phunukdi hinwi sanwi tongo. Jessica Debbarma kamini Satpara twi bo achugwi salaiwi phaijakno. Borom rwya tei bwrwi bodol bo Jessica Debbarmani buma bupha tei busosong bai salainani hinwi thangmani se, phiyaba chajakya wngwi chini nogo ta kaphaidi hinwi se da sengrok twiwi tanani naijakha bwrwi bodolrok. Omoni ulo haino hai tei waisa bwrwi bodol achuklaiwi salaiwi nokni borok bai gosilaiwi koklam pailaijak Jessica Debbarma. Swkango bo Hiralal Debbarmani bihik bai dadak sidak khe manjakha Jessica tei Hiralal. Abono karwi bo Jessica Debbarma Hiralalno khus khlaiwi naitukmani, Hiralalni office ni borok bai phone khlaiwi kok samani khwnawi naidi audio recording ni khorang sabo thokaisa. Hello. Dara nwng office o thangkha? Hiralal tha thangkha? Sopaya ko. O, nwng ang call khaimani rok sajaya rok wngjaya nale? O, ang mane bono kisa kok mane sanani hini hima ta. Nok kaknani hwnkhe ba tei kok sayano tongsidi ta. I, amtwino do dara, hai phano ang bono mane bo mane jotoni bwkha tong mle. Hinkhe ang to bo bono ani bukhuk bai ang kisa sai rinai. Amtwi ang tei call khaya bono. Tangwi hinkha hwnkhe bo ang bo bai kok saya phano bo naitugwi phano phainai. Amtwi hijat bo. Ang boro tong boro ta bo ani detail joto sai. Hello. Hello, dara nwng boro sa? Ang to kubun side o phaijak. To tong, lama to tong? Shooting wngkha bwlasa. O, nono kaisa kok sanani muchungo do dara. Ta sari do, ang nono bisas kaisa sao. Ang mane, kebo ang sanani borok hwijak, aboni bagwi ang nono sao ta. Bo emni Hiralal boro thanani thang, nogo da thanani thang. Abole saimaya ang bo. Nwng bo kisa amtwi kisa help khaiwi dara ano kisa help khaidi naidi do bo. Bo yang bo tongo, ayang bo tongo, hwnka hwnkhe ani khe opoman, ang opoman wngwi bo thangka do, hwnka ang bono saka nwng kaisa khe kaisa yakarwi rwsidi. Bui ano opoman bo ne bui bo ano hamya bui hinlaikha, hwnwi ang bono saka do, bo ayang bo yakarya. Abole ang tei tamo sasinai abo nong beparo. Amo to saya bile. Bini mung saya ta ang chajakya ta hwnkhe amano bono ang hai risina hinwi tongmani tabuk direct tei ta phaisidi nwng amtwi hai mokol mung sana hinwi hima ta. Hwnkhe sai ridi ta nwng tei tamo sa. I amano sai rwnai no sa tabuk iko salaikha dolok bai bo salaikha onek kok hwnkhe borok bo ano jukti rikha. Hwnkhe aboni bagwi no sai risina hinwi naimani ta ang tabuk. Khwna rogo phano sasidi ta tak to kwrwi. Do akon hinkhe dara khwna ano kisa kok sari do ang nono kok khe do. Do akon. Aboni ulo phano se Jessica tei Hiralal Debbarma 28 tarik 6 mas salmarini horo Khumulwngo thangwi bara nogo tongwi tonglaimani nugwi lukurokni mokolo kwlaiwi romjakmani khoroknwini mangpilirok nai naibidi tei bike bo khibi kabujak tabuk phano se bike tubujakyakho. Jessica bai Hiralal Debbarmani aswk khe kwbangma proof rok tongwi tongmani phano se. Aboni ulo phano se Jessica bai Hiralal taise proof phunugwi rwi da mano ba hwnwi YouTube o nukjagwi thokai sawi video viral khlai tongo Hiralal bai tongma kwrwi hwnwi Jessica Debbarma se Hiralalni bihikno ulta majra beri sawi tei media rokno bo kok kotor sawi tongo. Media rokno swngpaidi hwnwi kubui wngwi tongmano ereng khlainani ta thangdi hwnwi. Hayung sakao kubui kubuino wngo, tatal le tatalno wngo. Tini manjakya phano khwnao le manjaknai kubuino ereng swnamwi tongmano nugwi tongwi manliya Hiralal Debbarmani hik Puja Lakshmi Debbarma tei bwkra Jitendra Debbarma. Kubui kubui Jessica Debbarmani ama bwsakni imang nukmanino mukthango phunugwi rikha kubui tamo, tatal tamo, lukurokni mokolo tei khunjuo. O kok thumnairokno no khujina nangkha to kisa sakai. Tini khai ko mone nongno ringma karon hwnkha hwnkhe ani bwsai je bwrwi khoroksa Jessica mungwi o bwrwi bai bo halok bowi tongkha. Hwnkhe aboni bagwi ang nongni bwskango press meet ma khlaikha. Hwnkhe jehetu sao je ani chwla ang bo bwrwi bai kunu kwrwi, kunu tongma chama kwrwi hinwi sao, proof da phunuk mano rok hinwi sao. Tobe proof tongo, borok Khowai para nogo borok tongwi manjakha, ang nijiso thangwi romkha borokno. Ani bwkrajwk, ani buprangrok tongo romani dino. Hwnkhe ang aphuru khe bwrwino siniya je bini mung Jessica rok para boro ang saimanya. Hwnkhe aboni pore ang bono warning rikha bo kha, next time bo mwtwi hai ta wngdi norok, bahai khe le mwtwi khe khoroksani songsaro habwi nwng mwtwi khe tongphaikha hinwi ang bono hinkha. Hwnkhe bo sao, "Ang nini bwsaino sisi siniya, ang nini bwsai bai tongma kwrwi chama kwrwi," hin sao. Hwnkhe to thik ase, bo bo ekjon bwrwi bile, ang bono bo mane hinmaya je nwng ani bwsai bai tong tongo hwnwi. Tobe ang basa bara nogo bono ekja bed o thangwi ang bono kwnwi kwbak laijak nugwi kha. Oboni bagwi ang joliwi bono hinkha, tophan next time mwtwi hai ta wngdi. Borok munusu manwi no yapri kaseleo, ekbare ekbar kaseleo hwnwi ang borokno amswkno warning riwi phaikha. Phaimani yagulo bo ani bwsaino automatic contact khlai tongo, ani bwsaino phone khlaio, office o thangkhe bo phone khlaio bo. Aboni joto call recording tongo, bo bini staff rokno phone khlaiwi ani bwsai Hiralal tora tong rok hwnwi bo phone khlaimani recording jotono tongo, norok bo khwnai naibai di o recording rok. Hello. Dara nwng office o thangkha? Hiralal tha thangkha? Sokpaiya ko. O, nwng ang call khaimani rok sajaya rok wngjaya nale? O, ang mane bono kisa kok mane sanani hinwi hima ta. No kaknani hwnkhe ba tei kok saya no tongsidi ta. I, amtwino do dara, hai phano ang bono mane bo mane jotoni bwkha tong mle. Hinkhe ang to bo bono ani bukhuk bai ang kisa sai rinai. Amtwi ang tei call khaiya bono. Tangwi hinkha hwnkhe bo ang bo bai kok saya phano bo naitugwi phano phainai, amtwi hai jat bo. Ang boro tong, boro ta bo ani detail joto sai. Hello. Hello, dara nwng boro sa? Ang to kubun side o phaijak. To tong, lama to tong? Shooting wngkha bwlasa. O, nono kaisa kok sanani muchungo do dara. Ta sari do, ang nono bisas khe se sao. Ang mane, kebo ang sanani borok rwijak, aboni bagwi ang nono sao ta. Bo emni Hiralal boro thanani thang, nogo da thanani thang. Abole saimaya ang bo. Nwng bo kisa amtwi kisa help khaiwi dara ano kisa help khaidi naidi do bo. Bo yang bo tongo, ayang bo tongo, hwnkha ani khe opoman, ang opoman wngwi bo thangkha do, hwnkha ang bono sakha nwng kaisa khe kaisa yakarwi risidi. Bui ano opoman bo, onek bo bui bo ano hamya bui hinlaikha, hwnwi ang bono sakha do, bo ayang bo yakarya. Abole ang tei tamo sasinai abo nong beparo. Amo to saya bile. Bini no saya ta ang chajakya ta hwnkhe amano bono ang hai risina hinwi tongmani tabuk direct tei ta phaisidi nwng amtwi ya mokha mokha na hinwi hima ta. Hwnkhe sai ridi ta nwng tei tamo sa. Amano sai hwnwi no sa, tabuk iko salaikha, dolok bai bo salaikha, onek kok hwnkhe borok bo ano jukti rikha. Hwnkhe aboni bagwi no sai risina hwnwi naimani ta ang tabuk. Khwna rogo phano sasidi ta tak to kwrwi. Do akon hinkhe dara khwna ano kisa kok sari do ang nono kok khe do. Do akon. Hwnkhe aboni pore bo ani bwsai bo phone khaikha hwnkhe no ani bwsai thango bini nogo ta. Hwnkhe bini nogo thangkha hwnkhe bo jodi no aswk khamplai riya hwnkhe ani bwsai bo jibon phano thangya. Bo mang call khlai bono homni ring tongoni bagwi no chwla borok bele thangkha. Hwnkhe atwi mangno atwi mangno kesa kereng wnglaikha, kok banglaikha, nwng o bwrwi bai ta tongdi hima tangwi tong, amtwi rok wnglaikha. Hwnkhe oboni pore hwnkhe ani bwsai ano chalokya wngkha, bwsani pocket khoros hoite school fees rinani bondo wng thangkha, beton rok chwngno riliya. Hwnkhe aboni bagwi ang bwrwi bai kaham hamya salaina hwnwi ang bini nogo thangkha. Thangmani bo khar thango, bo nogo tongya, guardian rok nok tala riwi khar paio. Hwnkhe ang malai boliya aphuru bo. Hwnkhe aboni pore next time tei waisa thangkha, aphuru bo malaiya. Nwng jodi no tongma se kwrwi, chama se kwrwi, hwnkhe bahai khe le kharba bo. Bo ano saimankha ang nini bwsai bai tongliya hwnwi. Ang je jaga basa borok khwlai manjak phuru se ang bono last warning rikha bo je ani bwsai bai nwng tei contact o kunu ta tongdi hwnwi. Bo tesa tong tongo. Hwnkhe amtwi mang atwi mang no wnglaikha, ani bwsai nogo phaiya tongna suru wngkha, hosa phaikha hwnkhe honwi kwrwi, tei hosa phaikha hwnkhe tei hotam kwrwi wngo atwi mang. Hwnkhe buibo jotono nugo, Jessica no ani bwsaini bike khikorogo kajak nugo, amtwi mang, amtwi mang. Hwnkhe ang bo, ani bo jati gusti tongo, dol bayap tong bole, ang khus khobor no hawi tongo borok thang. Oboni pore hwnkhe borok Khumbulwngo Dumali bazar gana o borok basa bara nok nahai tongkha. Ani bwsai nogo phaiya karwi Dumali bazar ni hoite borok basa bara tongma jaga ni hoite office laisui khai tongo bo. Nogo khe ekdom phailiya. Ang bwsa masa twiwi ang nogo tong tongo. Ani guardian rokni nokni hoite mairung maisa twlangwi ang twlangwi chai tongo. Abo poroman tongo, school hoite parani jotono gram basi nuk tongo ang saisung tong tongmani. Hwnkhe aboni pore ang khus khaikha Dumali bazar o tongo hwnwi ang khobor manmani pore hwnkhe ano ekjon borok phone khai saka, "Mwnai, nini bwsaino chwng oro Dumali bazaro nugo, bwrwi khoroksani bara nogo hwnwi phai phaimani, abo kubui da, nini bwsai da?" Hwnkhe ano photo rok pathokha mono borok, bike number rok pathokha moda hinwi swngo, hwnkhe ang saka, "I abono." Hwnkhe phaidi, chwng joto mwnai nono saijo khaiano, nini bwsaino nini yago rok yaphar hoimano, chwng rombo yaphar ri howano hinwi borok sao. Hwnkhe borok ano hor 11:30 o call khlaikha, sao, "Mwnai, nini bwsaino kaisa khoroksa bwrwini basa bara o rom tonikha," hinwi sao. Bwrwi basa bara ni doga phiyok ri pho, ani bwsaino chuki tola khamani soklai tukha pho, ani bwsai sago kunu ri kwrwi rukto chakhina kanjak pho bwrwi bai. Aboni jotono proman tongo, photo footage jotono tongo, borok je tongwi manjakma rok ta. Borok tei kaisa kok, mane, Khowaio manjakmani pore borokno chwng je bichar khlai laikha, bongni gramni luku poisa jotono phai laikha, buma bodol hoite jotono thangwi borokno bichar khlaijak. Hwnkhe aphuru borok gosi homa tongo, iko ani thani oro proof tlongo, borok aphuru bongni guardian no gosi hojak, mane chini bwsajwk bai nini bwsaino chwng tei toniya, Jessica bai Hiralano chwng tei toniya, chwng aboni bagwi daito gosi narwkjak hwnwi borok soi kotor ri hojak. Saboni guardian de? Jessica ni guardian rok. Jessica ni buma, bupha, busu song jotono borok gosi rohojak, chwng chini bwsa bai chwng tei toniya hwnwi borok gosi hojak. Hwnkhe borok soi kotor riwi se borok gosi hojago, bahai khe le teisa borok khe ton toni ba. Ang bichar khlaima khe boja khai? Bichar khaima hwnkhe Jessica ni nokhla o jan nuka o khlaio. Jessica tobe nukjak phaiya, aphuru bo nukjak phaiya bo. Bini kami khai? Bini kami hwnkhe iko Gultila, Rajnagar Gultila ta bini kami. Jessica kaijajak da? Jessica ni bwsa se masa tongo. Bwsa masa chwla bwsa tongo, bini bwsai bo tongo. Aphuru bini bwsai tora tong? Bwsai aphuru ang je khobor mano hwnkhe bwsai phatar haste thangwi samung khlai tongwi phu. Hwnkhe o somoino bo mutwi khe ani bwsai mutwi khe kubul tong ta. Hwnkhe aro iko soi potro rok jotono ri hojak se chwng chini bwsa bai tei toniliya tei chariya hwnwi hima yagulo se tesa borok ADC o thangwi manjagwi tongwi o basa bara nogo ta thangwi tongwi o. Hwnkhe bo je hino ani bwsai bai tongma kwrwi, Hiralal bai ang tongma chama kuta se kwrwi, bong thani proman potro rok tong bai hinwi hwnkhe mo boroni proman phai. Bo tongya hwnkhe guardian rok bahai khe tongo hwnwi soi potro rikha ba. Bo tongma kwrwi hwnkhe bo bahai khe le ADC o thangwi manjak tongkha ba ani bwsai bai ek jaga hor 11 ta o. Ang bono abono proshno khlaio ta. Bo je hino ani against o tei kaisa kok, mane bo sao ani bwsai Sitimoino domki ri riwi, ahai khlai riwi, press meet khlai riwi rok hinwi sao. Ang kunu khlai riya bwle. Bo to bini bihik bathar hasteni phaiwi nogo se phai nuk phaiya. Bihik kwmajak, bono bini guardian rok saka ni bihik khar thangkha, nogo kwrwi nwng je phatar haste samung khaina thang phuru ni simi ni bihik nogo se tongya hinwi bini guardian rok bono samani pore hwnkhe ang bo aro thangwi bichar khaijak hwnkhe bani contact number nahaka, contact nahamani pore khe chwng kok salaikha bo bai, hwnkhe bobo naituknani suru khaikha maliya khus pata kunu phano kwrwi khani bagwi bo ano contact number ani khaiwi ang bai kok rok salaikha amtwi ta, hwnkhe chwng naituk laina suru khai bo se chwng maliya. Hwnkhe maliya hwnkhe chwng kunu khaina pot kwrwi kha, chwla bo nogo kwrwi, bwrwi bo nogo kwrwi hwnkhe chwng aboni bagwi chwng media rokni wngkolwi chwng saijo naiwi chwng borokno chwng naituk di hinwi chwng saijo sankha ta. Chwng je bichar khlaikha, chwng soi potro nahalaikha, buma bodol hoite twlanglai, bongni satpara thumlai chwng bichar khailaikha. Je soi rilaimani, o soini kunu dam kwrwi da? Bongni bwsani bagwi borok bul gosi narwkmani, tabuk o bulno borok tang sikar khaina haiya ba? O soi potro riwo kagos o borok soi rimani, abo lai bwlai da bongni? Ha? Ang bo niji sok nari bile, busuk bo nari bile, borok bujina nangmani, chini bwsa tongo, chao hwnwi se borok gosi rohojago. Tesa borok ang robani dino thangkha, robani dino thangkha ang, mane ani bwsai bo kwmai thangkha, bobo kwmai thangkha, borok kharjak, already borok kharjak no. Tobe borok hino, chini bwsa kharya, ahai wngya hwnwi hino. O dino khai ang robani dino je dino thangkha, thangkha ang kaham hamya, tei waisa salaiya thangkha. Hwnkhe abo se borok busu song, bwswi song da tulai phailaio. Tamo karone le borok da twi hai khe ba, jodi no o da ani sago nangkha hwnkhe ang se thwi kumu. Ang unsuri phaiwi ang bongno video khlaikha, busuni yago da, bwswini da, bwswini yago bo da tongo. A video ni thani tong? Video ani thani tongo. Abo jotono norok nai mano, o video jotono tongo, bong yakgo da tongma rok jotono tongo. Borok je press meet khai phuru tamoni silcha bo khe ulta? Borok press meet khai phuru khe borok silchao je chwng se da goda seng twlang thang phu, borok amtwi hinwi sao. Bong thani poroman da tongma chwng da twlang thang mane. Nini thani khe poroman da? Ani thani poroman tongo. Borok da twi phailaimani, busu song riphrigwi phailaimani. Ani khakalo phaina phaikhe ani jan se hari thangphumu. Hwnkhe aboni hinta bongni nijini busukni tongmung chaya hwnwi borok je soi pota ri thang rohormani. Obo kok biyang thang. O soini tangwi dam kwrwi wngna nang. Ulta ba ano bahai khe da tisawi borok phaikhe ba. Ang abono borokno hera muchungo ta je nijini bwsani bul tongwi ba bahai borok sikar khaina haiyawi nijino bo ulta da seng tisa ba borok. Kok ya, borok nukjakni kok ya. Satpara tongo, satpara borok. Satpara borok. Oro ta, oro ta. Satparani borok tong phai. Oro satpara kok ya. Habya, habya, chwng habya. Chwng nong nang de, hinde, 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 borok tong, hinde, hinde. Satpara borok hadi, satpara borok. Oro satpara dara nangya. Satpara borok tong le nukho bela khe phai kha. Oro para borok tong. Oro para borok tong. Phare, phare. Phare, phare. Tha, ani bwsale ni twi, ni bwsale bai si. Je ano kok silsaka je bo Jessica bai tongma kwrwi, chama kwrwi, chwng WhatsApp twi simi se chwng text khlai, ani bihik risi twi hwnwi bo ano samani. Abo jotono mitha, ang porman no norokno eko phunugwi tongo, bo tongma chama gwnang, ang bono romjak, ani yak baithang thangwi nukjakni bagwi se ang bono amtwi khai social media o ma saruka. Hwnkhe je bo ano Jessica ni bwsa Sitimoi bai kok call samani recording je bo je viral khaimani, obo to emne soito no, tamle himle soito hwnmale, mane ani bwsai ang tongwi se onyo bwrwi bai athike tong tongo hwnkhe, bo bo ekjon wngkha songsar gwnang, bini bwsai tongwi bo ani bwsai bai tong tongo hwnkhe, ang bono bujogo bujogo nai wngliya, jehetu bo bini bwsaini kok bai ta jate o bwrwino kakno hwnwi ang Sitimoi no saka, nwng kisa thangwi bujogwi di, dorkar nangkha hwnkhe kisa yaphang tisai siri hwnwi ang abo sajakno, ang abo saya hiya ang saka. Tamle joliya tongno ba, nwng niji tongwi se, nijini songsar tongwi se, nwng atike onyo bwrwi bai thang tong hwnkhe, ang bo to jolinai bile, norok bo uansuk naidi, nong bwsai ekjon kaijak borjak twtwi se nwng tongwi se, tei onyo bwrwi bai tong tong hwnkhe, nwng bo jolinai, nwng bo buna muchungnai. Ang to bo oto din doriya, bosor kaisa doriya, musuk gunu gulung tongo, ang bo bai tong tongo, susto bai tong tongo. Tobe ano bo nakini khel khailiya, bwsano bono porinani hoite chano khoroso kunu riliya. Aboni bagwi ang joliwi Sitimoi no saka, nwng kisa office thangwi nwng bono kisa bujogwi di, bui di hinwi ang saka bono. Abo khe ang saya hiya ang saka. Tobe ang joliwi no hinka. Bo ang tongwi se tei onyo bwrwi bai tong tong hwnkhe ang bo jolinai bile. Ang bihik soyung tongwi se bo onyo bwrwi bai halok boi tong hwnkhe ang bo sal bwswk dukhu soi tongnai ba. Ani sal phaikhe muktwi muktwi, muktwi kuplung kuplung kwlaio. Ani bwsa sungo, "Ma, ang bo dino school thanai, baba buphuru nogo phainai. Chwng tamo tei khe mangno tongsinani ma?" Ani cherai phano bo hino ano. Ani paper rok mankha ma, ani paper rok kaham kaham ang porina muchungo ma, tei bo baba tang nogo phaiya. Hwnkhe ani bwsano bujogo, "Phainai, nini baba phainai. Chwng rang puisa kwrwini bagwi chwng school thangmaya wngwi tongo," hwnwi ani bwsano ang bujogo. Ani bwsa tini ma poriya, tuition ma thangya, loge loge rwtharjak. Homni buphano ang naitugo, boro thang, boro thang. Bo nogo phaiya, bo hino Sonibar bai Robar bo nogo tongo hwnwi, bo nogo kwrwi. Ang soyung nogo tong tongo, ang haya kwlaijak khibwi bo thang tongwi o. Bo bwrwi bai thang tongwi o. Hwnkhe bwsai bo naitugwi tongo maya. Chwla bo nogo kwrwi, office bo khlaiya bo, office o bo thangwi chwng ang khus khlai tongo, bo office thangya, bo thokai sai tongo, abo bo office tongo hwnma kok, abo jotono tatal, bo nogo tongo hwnma jotono tatal, ang niji se nogo tong tongo haya kwlaijak. Je dino chwng Robaro je rikha, ani bwsai kwmai thangkha hwnwi ang rimani, o dino se ang nogo phaio, ani guardian rokni nogo phaio ang, bono naituk tikhlaina bagwi, jugdan mane ani guardian rok ang salaina bagwi, naituk tikhlaina bagwi se ang nogo phaio. Ang nogo tongo, bo nogo kwrwi, bo office bo khlai liya, hwnkhe te kunu khus khobor kwrwi je dino nokni okhor thangkha, bo din phaikhe nogo kunu khus khobor riya chwngno. Tamo sana muchung? Au, nai tongnai takhuk bukhuk tei media rokno ani jotono khani hambai. Nok oro phai manjak phaima bagwi. Tamo hwnkhe chwng tini Hirolal bai Jessica ni ma ama bwsakni emang no mukthang swlamna nai tongmani borok. Kintu ba o ama bwsakni emang kundino phol wng glak. Je jagai Hirolal ki Jessica bo judi no tongya hwnkha hwnkhe Khowai Gonki Fire Service ni debra gala nogo bono bobo hai khe bihik tei buma tei buprang rok thangwi romwi kha. Obo norok nai mano video. Ang niji so nukjak nok rok, tapra ani bwsajwk direct thang romjak. Hwnkhe abagwino ang sana muchungo nwng Jessica jodi ni Hiralal bai tongya hwnkhe bwtwi khe nwng o nogo manjakha. Chwng bortomano sana muchungo ang tini o media ni bwskango saka kalai tongma nukkhai simi de chwng borokno tongo hinani. Norok nai tongnai takhuk bukhuk o amchaini takhukrok, Gultilani amchaini takhukrok, ang tini o bazar kwtal bwskang nukha o bwchai sabomani no norok bal khai nai naidi. Bahai ma tong tini obo hai Jessica bwrwino chwng tam khaiman, handcuff de khaiman. Ang tei Uttom Debbarmano swngna muchungo, nwng je jaga Nari Somiti ni bwskango, Buma Bodol ni bwskango, Satpara ni bwskango, soi ri rohormani o kagoj ni kunu muilo kwrwi da? Sare, takhukrok. Mo kagoj ni dam kwrwi da, Uttom Debbarma? Nwng sao, Jessica no ang ani busuk ya, Hendira ani bwsajwk ya, hwnwi nwng saka, ang bongni bagwi kunu biruddhe thaya, nongni wngko o biruddhe o ang thang bwchaya hwnwi nwng samani, nwng tini tangwi Robadi no da tubui, Hendri ni bagwi, Jessica ni bagwi nwng oro phai oro da tubui ani bwswkno tan phaina nang. Jobab ridi Uttom Debbarma nwng. Mane tanna naikha ta na? Bo tanna naikha. Tarpore ang abono sana muchungo Uttom Debbarmano nwng uttor ridi. Nwng je jaga mo je soi rimani nwng Buma Bodolni bwskango, Satparani bwskango, or ki nwng hai Uttom Debbarma obodatho borok mang de tongna, oro soi rinai, nwng hai Uttom Debbarmano ang chain khulogwi bumakhang sutwi dibo. Obodatho borokno, nwng hai boyosko borok, nono chwng bujokna thaya, chwngno se nwng bujokna upojukto borok. Nini nusuk jodi no manjak tongya hwnkhe, prothom ni go Khowai Gonkibo manjago nini busuk Jessica, aboni pore ADC o thang manjak kha, 11:39 o bono thang romkha. ADC o bo sabo Jessica song chwng basa sei tongya, oro ya oro thang tongo hwnwi onatho chwngno kok tisao hwnwi sao. Nwng Khowai Gonkini khe thangkha ADC o, ADC thangma pore hwnkhe nwng Holy Cross o thangkha, Holy Cross ni khe nwng thangkha Ompi o. Nwng basa sei tongya khuda? Nwng Jessica, nwng bukhuk bai lwikhumuni mask thubui, nwng oro nuka o kok sai tongma bai ya. Proman tongo chinthani, saput tongo, kagoj potro tongo, nini tarik. Nwng basa semani, nwng Jotin Debbarma no ahai tongo hinda mone khai tong nwng Jessica, nwng Uttom Debbarma challenge. Atwi kok omitha kok no ta sari nwng Uttom Debbarma, nwng soi rima gwnang. Chini nini soi ni dam kwrwi amo kagoj ni, nwng ekta senior borok. Nwng Uttom Debbarma obo hai thokai sawi busuk no hwi toni no kok ya. Chwng nini bagwi 100% guarantee rio, joto media o thangwi kok sana bagwi ang ready tongo. Uttom Debbarma nwng jobab ridi. Jessica no nwng hwi toni o chwng salaino thang agino, nwng hajak Hendri no hwi toni o nok talai ri khari ri horo chwng saimiya da, nwng sao o jaga ta phaidi, ani nogo ta phaidi, tokcha ta ri phaidi, nono tamo tokcha ri, je jaga nwng bupha, nwng nono no ma swngwi nai chwng, tangwi swngya tongnai, kotoi bo tongo, nwng nwphano swngwi nani chwng, nwng Uttom Debbarma uttor rina nango, ani bwsa mwtwi jaga tongo, ahai jaga tongo, nwng sano nwng ek kothai sao saimiya, saimiya khai, nini nwsajwk sao, ang safety o tono, safety, what is the safety? Ha? Bwtwi safety o toni nwng? Nwng ni Hendri Debbarma nwsajwkno, bo safety o toni nwng? Mo nwng Hiralal bai thuri chari tonna, abo de nini safety? Ha? Abo de nini safety? Nwng ADC o toni toni kha. Hiralal bai thuri chari, abo khe safety. Hiralal sabo, ang je sonibar bai robar simi se ang office o thaya, omok somok, sob somoi office o thang tongo. Nwng ase dini bo jaga hap tong. Ang nokno koina buchungo, tei Uttom Debbarma no bo sana buchungo, tapore Hendri Debbarma sana buchungo ang, Jessica Debbarma no bo sana buchungo, tamo hwnkhe kubui kokno sawi bwskang phai salaina wngthong, ang abono request khaio, tamo hwnkhe norok soito kokno phai bwskang salai phaidi 10 ni bwskango, ang abono norokno naio. Kintu ba sal bwswk norok khari tongnai, tatal kokno sawi, kintu abo bai chuk glak, soito kokno no sawi chwng oro tini nwng bai ang bai no mila misi khainai. Ang sana buchungo, jara naki nai tongnai takhuk bukhuk rokno bo, borok je tatal kok sai tongo, chwng soito proman nahar tongo, thik thik de, ang saichung ya, tini buma bodol tongo ani logi, tarpore Satpara tongo, tarpore chini elaka basi, tarpore Tulasigok, Champawar, tarpore Gopal Nagar, Basaibari tongo, tarpore wngkha Tulasigokni bo tongo, bongna Binamon Ghat ni jonosadharon koyekjon manjaknai rok bo tongo, borok bo nuk tongna. Ang bazar kwtalo bwchaiwi ekta news khai kabukha, tini Uttom Debbarma bo nuk khna, ang abono sana buchungo soito gothona sawi nwng mila miso o khai khainani wngthong, ang abono nono kobogo. Kintu bo tatal sawi le kunu dino yok thana hwnwi ta asadi. Obo a kaisa soito ang sao, obo hai saino ang sana muchungo jotono no soitono phai sabaidi bwskango mithano chwng ukologo hwiwi soito gothona salaiwi chwng olo painani wngthung. Ang abo saino tini obo kokrokno Hiralal bai Jessica je choli tongmani abono ang sana muchungo, abono ditiyo bar ang te salia, o soito gothona sawi borok painani wngthung. To kisa sai khna rwgwi samung tong. Hambai. Media ni songtwi. Chwng o bike no mamani karon hwnkhe chwng oro muna ni tei local. Hwnkhe er pore chwng Hiralal bai Jessica ni mungwi YouTube o kaisa nukha. YouTube o nukmani a channel ni mung to maliya. Tobo khe chwng media ni bwskango nukmani, social media ni bwskango nugwi chwng borokno sinikha. Koyekbar bazar o bo nukha. Er pore a chwla no bo phaima nukha, bumper phaima nukha. Hwnkhe omo to chaya hwnwi no chwng local ni hisabwi koyekjona gosino je pal tongmani amo kheno chwng bangma khe phunukno. Hwnkhe romani bisingo chwng puila thangphuru hwnkhe chwlano nukya. Hwnkhe bwrwino swngkha, "Nini norok sak phai?" hinwi swngphuru borok sokha, "Borok khe phaiya," hinwi sokha. Hwnkhe chwng haiphano chwng nok check khainai phuru khe chuki tola hapjak mankha chwlano. Hwnkhe chwng bono swngkha, "Nwng tamo khai oro chuki tola tamo khai?" hinwi swngkha. Hwnkhe chwng kunu khaiya hinwi sokha. Khe hwnwi khe borok bojak aro twi tongkha, hwnkhe chwng Tiprasa bai Tiprasa bo kunu khailiya, kaham no bujokha. Kaham bujokmani bisingo chwng sakha, "Nong yang ni borok tubdi, chwng salai khwnai rohornai," hwnwi samani, hwnkhe chini borok koyekjona phaikha, phaimani somo bonaliya borokno chwng chini norok muthungnani somo bona kwrwi khe ta. Bwrwi bo manjak kha phuru bo bwrwi, bwrwi bo tongo, chwla bo tongo, chini thani evidence bo tongo. Okay. Hwnkhe chwng borok aswk pal phaimani borokno muthungna somo kwrwi hwnwi tonmani borok narwaio muthungwi phungai kha thangkha. Hwnkhe je narwaio je naikolwi tongnai aroni je helper khainai borok bo tongo, bini thani bo evidence tongo. Bo aro borokni soi narwgwi tong muthungmani. Khe pore salainani swkangno borok phungai kharwi thangkha. Hwnkhe aboni pore bo ano koyekbar phone khaikha, bongni digini borok bo phone khaikha. Hwnkhe khaimani pore bo ano kisa kisa kokrok sakha, bike no naphaini sakha, ang naphaidi norokni bike no bo chwng tam phainani bo hai da. Chwng naphaidi hinwi samani bisingo bo hai kotor rok kok sai tongo ta. Norok rang bwswk nang, bomtwi nang, norok tamo nai, amtwi kokrok sai tongo ta. Hwnkhe ang bono ang phai hisab twi no request khaikha, bar phano request khaikha, naphaidi nong bike no phano chwng kokoya. Tabuk bo sai tongo, age bo sai tongo, naphaidi hwnwi. Hwnkhe bo miya bo phone khaio, ang o phone o khaijak, norok tamo nang hai kotor rok kok sai tongo. Ang thani tabuk bo evidence tongo, je miya kok samani. Hwnkhe tei emne no hai kotor rok kok sakha, ang aborok suru ta aswk maino narwkjak liya ta. Hwnkhe tabuk nwng khoroksa Tiprasa hisabe o je Dukmalini local borok wngwi nwng tam saklainai mo hai je chini borok rok wnglai tongmano twi? Abo to belai no chaya, tamoni sanai chini Tiprasa to abo virus wngma hai wngwi tongkha. Karon tamni khe bini bo bihik tongo, tei bwsa bo tongo, a dino bo ang nukha. Chwrai je bini nokni bini family je bini bihik tong phaiphuru. Chwrai ekdom romdi tabuk 5-6 bosorni chwrai wngna. Horni 3ta 4ta khe ma tongna, oro ma thuya, ma chaya khai. Ekdom kosto khai kwchangjak. Jibutu simi kangsu sumjak khe phailaikha, borok bo dora dori khe phailaikha na. Emon khe nugwi khairokha, ang bono ma swngkha, "Nwng omo hai chwraino khibiwi do, nwng bihikno khibikha acha? Omo hai chwrai nijini bwsano khibi bahai nwng omo hai wngkha?" Ang ma swngkha bono. Borok bo kunu kok saya ta. Bo thamchi kajak tongo ta. Aswk jat borok ta bo. Hwnkhe ang hwnkha phuru nini sago le kisa phano maya rok kwrwi khe nani mankha. To kwrwi no bini sago ang je uansukgwi naimani ta. Bong yang borok rok no swngmani ang haino sabo. Hwnkhe norok o je mo hai khe adino horo norok je romwi mankha, bwtwi khe norok wngkha to sakha, mane norok personal hisabe de na club ni wngwi de norok romkha, romwi manlaikha? Chwng o je chini Khumulwng area ni local ta chwng. Oh. Chini oro kaisa wngkha khe bo tongo ta chwng. Motha tongo ta na? Swngna muchungo, bahai khe norok rom mankha to sakha, buphuru ba, mane bahai khe romwi mankha norok? Oh. Romwi nang mankha norok? Hani hai hambai. Hwnkhe chini oro no local kaisa ex army khainai tongo. Bini Khumulwng ni kaisa quarter tongo. A je quarter ni ukologo bini nok tongo. Ba a nogo no borok bara tonglai ta. Hwnkhe bara tonglaimani romdi chwng je nukmani hwnkhe 6-7 mas hai running wngjak, bwrwi no simi nugo. Erpore chwla phaio thango, phaio thango ta. Chwla khe to oro tongsokya, bini bo family tongmani ba, bo to jahate khogwi se tong tongmani ba. Bo phaio thango laisugwi tongmani ta, hwnkhe chwng nugwi tongo bazar rogo waisa waisa phaimani. Agi khe chongwi maya tamo? Chongwi maya ta. Hwnkhe aboni pore khe chwng next o chwng YouTube o nukha bono. Hwnkhe omo hai omo hai sini sawi. Hwnkhe chini borok jahate chwng local ni hisabwi motha kaisa khajak tongmani ba. Hwnkhe chwng aboni twi bono rwkhlai kha ta. Hwnkhe a je nok malik hwnkhe ex army tongmani ta. Nogo kwrwi bo? Bini nogo ta. Bara. Bara. Tomdi running komse kom borok 6-7 mas tonglaijak khobor bai. Manjakmani boni nogo na? Manjakmani bar to muitu manliya. Erpore date khe mano ta 28 June horni 11:30. O bai, chwngno tangwi ringna nangkha do, do sagri tangwi ringna. Media takhuk chwngno belai no hambai, chini mwtwi jorao chwngno jora riphaimani bagwi. Chwng kaisa Hilarani bihik nari wngwi chwng narini thani bo chwngno kaisa je bini bwsai bai Jessica bai je Hilarani bagwi ano kaisa miri rinani kok songsodon khai ridi hinwi bo chwngno kaisa application riphaikha. Hwnkhe chwng to borokno kunui ekkhani chabwi maya nokni nokhorjak mangno, hwnkhe chwng Jessica bumani nogo first thangkha. Thangma pore Jessica bumani oro thangwi chwng achugwi kok salaikha, salaima posao ani cheraino khai ang kaisa safety jagao tonijak, nok ta uanadi. Hwnkhe Hirara le borok tong, Hirara jodi phaikhai chwng romwi narwknai, borok o kok saka chini bwskango. Chwng kunu hai hai langlaiya, achugwi guardian bwsa onnai khaikhe buma bupha nogono maruk tharu. Bwsani kokno sungnai hinwi chwng thangjak. O jorao Satpara twiwi Bongpara Protibasi Rajnagarni joto bukhuk songno twi chwng chini yang Purbo Basaibari, Basaibari twi chwng achuk laikha, Sonkhola twi achuk laikha, aphuru chwng signature nalaikha. Mohai tengya ani bwsano ang nogo twi hainai ani cheraino hinwi bo signature rok rijak tongo eko kagoj rogo chwngno, haiphano chwng bongni o wngono chwng right khai tak phano paiya kho, chini yagono tongkho. Chwng borokno bo jaga je jorao kwnwi manjak khai chwngno janok di hin sajak. Janokma bisingo bo ADC o romwi paikha, borok chwngno janok ya. Hwnkhe chwng khwna hoka, khwnama pore chwng taisa thangkha, aphuru bo chwng mila miso khaino chwngno nugwi bo duita tala riwi nokni bakhrai kha thangkha, chwng malai buliya. Chwng bo bai walaina bulaina bagwi thangya, chwng kha kaisani jora riwi kaisano naithok kaiwi sajwk phaina bagwi thango. Bo jorao chini bagwi je hamya chwng kaisa media rok bwkhaktwi bo tisai phwrwngkha. Je bwrwi bodolok phaimani borok latha goda twi phaio. Abo kok hwnwi ya. Chwng latha goda twlang thangmani tongkhai chini puruk phwrwngma khamu. Bini ekjon bupha boyasko wngwi chwng bai baksa application khaiwi chwng nainai hinwi soi signature riwi chwng bai mila misi khaijak jagao. Bo bahai khe chini bwrwi bodolokni bagwi obo hai khe bo kok tisai mankha. Bo taratari abono lo sana wngthu, chwng bai malaiwi bo kok ram sanani wngthu, bo bwrwino jodi chwng haino nari wng tongkhai, chini nari rok bai bo malaina wngthu, ang bono aboni bagwi onurodh khaio, kintu obo hai kar chwng khlaiya kho. Hwnkhe o bising bai Hirarani bihik chwngno puruk phwrwngjak tongo. Chwla bai bwrwi kwnwi khe yak bogwi bosok laijak tongo. Chwng Hilarani nogo bo phai Hilarano kokno swngjak tongo. Ang tei mohai wngliya hwn gosijak tongo. Tai Jessica ni buma bo gosijak tongo. Jessica no khai chwng tabuk bo nukya kho. Boro tin hinkhai safety jaga mang toni o hinsao. Safety jaga o jodi tongkha hinkhai tini media ni bising twi Hilarani bihik rutukha hinkhai jani ja kagwi phai mano hinkhai media ni bising twi riya hinkhai borok ekkhani tong mano hinkhai joto chini Rajnagar wngthu chini Asrambari oncholni bwrwi wngnairok mono kebo phan kwrak khai bwchathu, borokno chwng naina nangnai. Mohai kaisano yakai rikhe tei kaisa bo mo tongmungno swrwngnai. Chwng tini hamyani bagwi ya, mo rajniti bo ya, chwng bwrwi buma bodol. Nini bwsai nono khwlaikhai, ano bo khwlainai, bini bihikno bo khwlaikhai, bono bo khwlainai hinsi chwng sotoko rina bagwi se mo bwsao chwng, chwng kemni hamya bagwi chwng bwsa maya. O bisingo Jessica buma chwngno nihiyawi, sayawi, bo thanao application phai ri phaio. Chwngno bono chwng kengo capture khaio hinwi. Chwng bo bahai capture khaikha. Oro ain prosason thanani kok ya, chini narini thani dak bo kagoj bortoman tongkho. Chwng tabuk phano yakarwi riyakho. Borokno miri rinani digino chwng twlangwi tongkho. Bahai khe bo khai thanao phai mankha ba? Bo thana phainani karon tamo ba? Bo thana phaina nang hangkai chwng bai apos khaiwi chwng noro teisa ano naidi hinwi bo tahani signature rikha ba? Bini o soini dam tamo tong? Bo tini bwrwi ya da? Bini bwsai abo hai khe bwrwi twlangwi thangjakhai bini bwkha o bahai ma tongkha mu? Bo nari ya da? Obo hai narini bagwi Bo chwngno rwktharwi no moni bagwi kok thaisa sapaiya hwnkhe chini Asrambari onchol kokya sara Tripura o Jessica bumani bagwi ain karon prosason bo bwchai maniya, kaisa nari bo bwchai maniya, joto nari khariwi bwchadi, bono nari ta hindi, bono hindi kaisa purush, bo tini kaisa bwsa masa twiwi, bini bwsa, bini bwsa bo abo haino, bini bwsa mani no bo hamya hinwi, bini bwsajwk bwsa masa twiwi, o bwrwini bagwi bo chwng uansugo. Joto bwrwi bwle chwng bwrwini uansugo, Jessica buma bagwi bo chwng uansugo chwng bwrwi. Borokno chwng da goda bai buna thangya, latha godaiya chwng bahai kaiwi o samungno kaham khaiwi borokno miliri phai mano jan jani songsaro. Bo bihik bwsa gwnang, bo bihik bwsa gwnang chwng khlaina thangtani. Tabuk bo Hirara bai Jessica no chwngno malai diya. Uro sipo, uro sipo hini simi si kok phwrwngbo chwng nukya. Moni bagwi Jessica ni buma no chwng ekmatro ek sapta somoi riwo. O bisingo bo chwng bai phai malai phaiya hwnkhe chwng borok bo thano kuno thik kwrwi. Bini ain prosason no chwng naiya. Thana wala darkar no chwng tini yaphai rohorkha si ani para ni borok no bo phai bisa khai mannai. Bo sabo bai phainai ba? Ang gram si nono sikok hin sini riya. Bo jaga ni darkar ba bo khai phai sikok sini nai ba? Chwng darkar no naiya. Chwng ain prosason no naiya, chini nari nari burui burui no soi. Burui bo jaga ni jetono kwlai tongkha chwng burui no tisanani. Tini bongni nukte nukte kwbangma no mohai wngnai, chwng mono khai naina nango. Chini yago no tongthu chwng mono khai yakar maya. Joto proof joto no tongo. Tini o jaga o bo kok sapai mano. Bo tini medium no hai tisana nangya bla. Hoito Hilarani bihik bo bini bwsai kharjagwi, bini bwsai kumarjagwi bo media no hai ri mano. Bwrwi bodol wng bagwi bo ri mano. Obo hai rina hwnkhe bo chwng bini nokra thana nangya ble. Chini nokra o chirigwi no chwng bo ri man ble. Nini bwsajwk Jessica Hilara bai muti hin sai mano bini nokra o chwng thana nangya. Twi ma nungya mai ma chaya khai chwng 1200 1300 ri gari bara ri thana nangya bla. Chwng kaisa nari no bahai kai songsodon kai bujogwi kaham khlai mano chwng abo si naio. Chwng walai bulai kunu naiya. Ang joto ani bukhuk wngnai Rajnagar rokni jai tai Goltila tongnai je bo chwng bai baksa chaya nungya khe tongnai bukhuk chwngno ba ang koimung rio. Kaham khai naikolnani borokno jotono chwng kaisa haino hai changdi khai bwsai phaidi. Chini mo rajniti hini ta bwsadi, chini mo bwrwini kaisa dukhono chwng bahai khe udar khaina chwng o bwrwini bagwi. Chini bwrwi rok teibo mohai khe kwlainai, chwng mohai khe bwsaya hwnkha hwnkhe chwng abono si bwsana nangnai. Kese kereng bolte chwng to bo bai apos khai salaina bagwino Jessica bumano rwkthai themani. O jorao Jessica ni bini dadu tai bini nanu da seng twiwi chwng bwrwi rokni uporo onek ubodrok khe da rok goda rok twi haikha. Hwnkhe chwng aphuru borokno onurodh khaikha tamo hinwi chwng nok bai walaina phaiya, chwng nok bai bulaina phaiya. Chwng kaisa narini chwng kagoj kaisa manwi borokno bahai khe kaham nini bwsa bo bwrwi. Chwng bo jotono bwrwi kaham khlainai phaitani nok tangwi da seng onek da seng kaiwi se phaikha borok da rok twiya hinwi ubodrok khaikha chini uporo lama kasukha borok. Tai Jessica ni bini dadu sajak, Jessica ni bagwi ang kuno daityo kwrwi, Jessica no ani nogo khichon diya himani. Wngkha Uttom Debbarma wngna bini dadu ni bumung hwnkhe, bo ekjon sikito borok, bo chwng bai kokram sajak borok, bo o dino khai chwngno nuhur kama tono no da twi phaikha borok, bihik bwsai no da twi phaijak. Aswkno o dino je chwngno ubodrok khaimani hwnkhe, aswkno borok jodi kaham bo thangjak hwnkhe, aro tamo kebengmung tongwi chwngno borok da seng twino chwng to borok bai walaina bulaina digi thangya, chwng kahamni bagwi thango. Achuk khamprai riwi kok sana jora si, aro bahai da sengna jora ya, borok chini uporo onek capture khaikha. Kuno proman to tong nang thani? Proman tongo. Tam proman? Chwng mobile o iko tisai twi phaijak tongo. Video da? Video tisai twi phaijak tongo.